Nah, ciri urang sugih tu jar pian ada di tangan kanan. Ujar. Nya di tangan kita nih angkanya berapa sebelah kanan nih? 18. Leh, ada kah nang 81 sebelah kanan? Ada ya loko leh, nya bisa tapahurup rajin. Cuma kabanyakan 18 sebelah kanan, sebelah kiwa 81, 99. Bila handak malihati urang tu ciri baduit kah kada kah, lihati talapak tangan sebelah kanan. Bila angka satunya itu menuju ke jari tengah, angka satunya lah, lain angka lapannya, angka satu. Angka satu di talapak tangan kanan itu menuju ke jari tengah, itu ciri urang panyupan. Dikira sugih kah? Ciri urang panyupan. Apabila angka satunya itu menuju kepada jari telunjuk, jari telunjuk, angka satunya ke telunjuk, itu ciri urang pandustaan. Nah, mana tangan tak kasih itu lah, patak aja pian. Kena tawakan kawan. Apabila angka satunya itu menuju ke antara jari telunjuk dan ibu jari, tak ke sini nah, angka satunya ke tangah-tangah sini, itu ciri urang pangulir. Diitihi bibinian ai, lalakian tu diitihi, handak maambil laki. Lihat pang tangan kanan pian tu. Kikiraan arah ka situ bisa pian nang bacari duit. Inya lingkar lingkur guring di rumah. Apabila garis angka satu itu menuju kepada antara dua jari ini, antara jari tengah dan jari telunjuk, garisnya ke tengah situ, ini ciri urang sugih. Nah, ayo itihi pang. Ada, ada guru aja. Ada ampunku, anu, pas arahnya tak ke situ jar. Sugih kah kada kah? Kan pancirian nang ampat buting ini ujar. Ujar. Tapi guru aja bujur ja. Kawanku garisnya taka telunjuk, dasar liwar pangaramputnya guru ai. Ah, berarti bujur tuh. Bila urang tuh garis angka satunya dasar ka halapatan sini nah, nuju nang ke tengah-tengah sini, dasar panduitan orangnya. Itu nang karancakan ulun tetamu. Berarti ja ulun bisa jadi kenyataan tuh. Nah, tangan ikam ke mana tuh? Ke mana? Tangan ikam ke mana? Ke tangah. Iyalah ke tangah. Makanya. Iya ini. Nah, ciri urang sugih nih. Anak siapa nih? Han, parak-parak wan tuan guru ciri urang sugih. Ayo, ada gagampangan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد، فقال المؤلف رضي الله تعالى عنه ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. Kita buliki sedikit. فعن النبي صلى الله عليه وسلم قال, maka daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, من طلب حلالا, siapa nang mencari nang halal, استعفافا عن المسألة, karena menjaga diri daripada mengemis, وكدا على إياله, dan baniat memenuhi kebutuhan keluarga dan tanggungannya, wa ta'attufan ala jarihi, dan baniat membantu tetangganya, laqiyallah wa wajhuhu kal qamari lailatal badri. Orang yang mencari nang halal karena menjaga diri supaya jangan jadi pengemis, memenuhi kebutuhan keluarga, handak membantu tetangga, kaina inya menghadap akan Allah, waktu inya mati, waktu inya di hari kiamat, wa wajhuhu kal qamar, wajahnya seperti bulan Lailatul Badr, yang dimaksud malam 14. Wajahnya terang benderang waktu menghadap kepada Allah. Nah, ini padilat orang mencari nang halal dengan niat yang disebutkan oleh Nabi ini tadi. Kesimpulannya, bila niat kita baik, pasti hasilnya baik. Itu kesimpulannya sudah. Mau di dunia, mau di akhirat, bila niat kita baik, insya Allah baik berataan. Nah, maka dari itu, belajarlah meluruskan niat. Kalau kita kada bisa baniat sorangan, maka nisbatkan niat kita kepada niat urang-urang soleh atau niat guru-guru kita. Misal, kita ni baamal ibadat kah? Atau misalnya maapa, supaya niat ni kada tasalah, lalu kita niat umpat manebeng lawan niat paguruan. Nawaitu kama nawa syaikhi. Aku baniat sebagaimana niat guruku. Nah, itu lebih selamat. Pian biasalah melihat almarhum Guru Zuhdi, itu bila sidin handak pangajian, tawassulnya kada panjang. Ala ma nawa syaikhuna al-Fatihah, jar sidin. Sebagaimana niat guru kami, khususan yang dimaksud sidin Abah Guru Sakumpul, sebagaimana niat Abah Guru, kaitu jua kami. Fatihah. Han, kada lapah lah. Dan kada mungkin tasalah. Karena kita maumpati guru yang sahih. Nah, lalu kitanya sahih, terus ke guru kita sampai ke atas sahih. Habib Ali pun, sahibul maulid, beliau mengatakan kepada anaknya dan anak-anak murid sidin, "Baniatlah ikam sebagaimana niat aku. Mun ikam kada bisa banyak baniat," jar sidin. Jadi, nawaitu kama nawa Habibi Ali. Itu sidin contohkan. Aku baniat sebagaimana niat Habib Ali nang mengarang Maulid Habsyi. Nah, itu lebih simpel. Nah, kalau misal pian bausaha, pian badagang atau bausaha apapun, supaya pian niatnya kada lapah, bisa pian nisbatkan kepada niat Habib Sa'ad Al-Idrus nang mangarang kitab ini, nang kita kaji kitabnya nih. Jadi bila pian handak bausaha, ya Allah, ulun bausaha sebagaimana nang diniatakan Habib Sa'ad dalam kitab sidin. Nah, kada lapah lagi nyambat. Anu, mamburung barataan. Tapi mamburung nang bujur. Mun mamburung nang salah, luput jua ai. Apa contohnya mamburung nang salah? Sumbahyang dijamak kali limanya. Usalli fardal maghribi wal isya'i was subhi wal dhuhri wal asri borongan lillahi ta'ala. Nah, itu ngarannya mangaradau niatnya. Nah, kadada nang kaya itu. Nang ini niat baborong, tapi niatnya nang baik-baik. Nah, supaya kita kada tasalah niat dintu nah. Jadi nah handak bahuma, nah handak badagang, nah handak manjahit, nang handak babisnis, nang handak jadi pejabat, nang handak apapun, mencari nang halal, niatakan nang kaya niat sidin di sini. Nah, insya Allah selamat. Kalau niatnya dari awal sudah salah, maka pasti akhirnya kada baik. Tapi bila niat di awalnya sudah baik, insya Allah akan mendapatkan hasil nang baik. Makanya tatalah diri kita, tata bujur-bujur hati kita supaya niat kita bujur-bujur baik. Nah, itu. Wanwi aidon, dan berniat oleh kamu pula, al-wara'a, bersifat wara. Arti wara, baapik leh bahasa kita. Bajaga bujur-bujur. Fi tijaratika, pada perdagangan engkau atau usaha engkau, wa an tada'a, dan bahwa engkau tinggalkan, kulla ribhin, akan tiap-tiap keuntungan, au kasbin, atau usaha, yu'arriduka, yang membuat lalai, yang membuat jatuh, bisa jua, akan engkau, lima, bagi apa-apa, yakrahullahu ta'ala, yang membenci oleh Allah Ta'ala. Walau kanatid dunya kullaha, dan sekalipun adalah ia nang keuntungan dan usaha itu, kullaha, barataannya, artinya banyak. Usaha nih untungnya banyak. Misalnya kita bausaha napa yo? Anu, bajual pintol, urang sabiji 1000, kita sabiji 10.000. Misal, pintol apakah kaitu nah? Pokoknya lain harganya pada urang, sabiji 10.000, tapi payu. Banyak keuntungannya nih. Untungnya banyak banar. Tapi keuntungan yang diraup ini membuat kita terjatuh kepada hal-hal yang dibenci oleh Allah. Hindari, jar sidin. Tinggalkan nang kaya kaitu. Tinggalkan usaha-usaha yang membuat engkau jatuh, yang membuat engkau lalai, yang membuat engkau terlena dengan apa-apa yang dibenci oleh Allah. Menurut keuntungan dunia, usaha ini menguntungkan. Menurut pandangan dunia, usaha ini menguntungkan. Tapi banyak lalainya lawan Allah, buang. Pahamkah? Contoh, ini ulun contohkan lah. Ada satu usaha misalnya. Sambat kah kada ngalih? Ada lah, kok ada orang tersinggung ngalih pulang. Kada usah gin disambat. Ada satu usaha, tapi usaha ini maulah kita wajib berpisah dengan keluarga, menjauhi kampung. Habis itu kita dipastikan kada bisa keluar dari tempat itu berbulan-bulan. Suara adzan kada mendengar. Imbah itu pulang kakawanan banyak nang balang. Pahamlah kakawanan banyak nang balang? Pokoknya bila takumpul buhannya tu kada lain nah, paling randah manjinit. Nang balang-balang kakawanan ni berataan. Nah, ni dilihat nih, bila umpat bagawi di situ, untungnya ganal. Sakali bausaha di situ tu kena bila bulik babulan-bulan bawa duit berapa puluh juta, berapa ratus juta, misal. Tapi usaha ini maulah kita lalai lawan Allah. Waktu sumbahyang kada tahu lagi. Asyik bakawanan lawan nang balang tadi. Pokoknya dalam begawi itu banyak lupanya lawan Allah, banyak melanggar aturan Allah. Buang gawian itu, jauh-jauh buang. Maka insya Allah bila kita niat mambuang gawian nang kada baik, insya Allah digantikan Tuhan gawian nang baik. Rumus supaya kita hidup bahagia, usahakan cari usaha yang tidak menghalangi kita menuntut ilmu dan beramal ibadat, serta silaturrahim kepada keluarga. Cari usaha nang kaitu. Cari usaha nang nuntut ilmu masih kawa, baamal ibadat masih nyaman, basilaturrahim lawan keluarga kada putus. Cari usaha beuntung ai nang kaya kaitu. Jangan pian mencari usaha lawan urang kampung kada tatahunya lagi, lawan kaluarga kada suah napa-napa lagi, komunikasi kadada lagi, baibadat makin tambah koler, imbah itu pulang usahanya mahalangi kita menuntut ilmu. Jauhi usaha nang kaya itu. Pahamkah? Apapun bentuk usahanya, jauhi. Ciri orang sugih itu, ciri orang sugih, setiap inya hidup di dunia ini, makan inya kawa, macam-macam inya kawa, nang ala kadarnya, nuntut ilmu kada tertinggal, baamal ibadat kada suah tertinggal, silaturahim tetap terjalin. Itu sugih sudah. Walaupun usaha nang dihasilkan penghasilannya kecil, sugih dah. Nuntut ilmu sempat, baamal ibadat kawa, baelang lawan kaluarga kawa. Itu sudah sugih dah pian. Daripada pian bisi penghasilan ratusan juta, lawan keluarga putus silaturahim, amal ibadat kada sawat manggawi, nuntut ilmu pun tatinggal tarus. Itu usaha nang jangan sampai tagawi oleh kita. Jangan sampai tagawi usaha nang macam itu. Cari pian usaha nang artinya bujur-bujur mengarahkan kita kepada keselamatan dunia sampai akhirat. Nah, nintu. Berdoa ai. Berdoa wan Allah Ta'ala, "Ya Allah, ulun minta usaha nang halal, nang kada lapah, hasilnya banyak." Pagun minta jua. Minta tu jangan alang-alang. Ngarannya gin maminta, minta tu jangan alang-alang. Minta jangan alang-alang, kaitu nah. Ya Allah, minta rajaki nang banyak, nang halal, nang kada lapah dicari. Nah, nintu minta lawan Tuhan. Allahumma inni as'aluka rizqan wasi'an halalan katsiran thayyiban mubarakan fih min ghairi ta'abin wala nasabin wala masyaqqatin wala dhair ya arhamar rahimin. Ya Allah, ulun minta rajaki nang halal. Halalan wasi'an, luas, katsiran, banyak, thayyiban, barasih, suci, mubarakan fih, diberkahi pulang, min ghairi ta'abin wala nasabin wala masyaqqah wala dhair, kada lapah, kada uyuh, kada lucut, kada mauk mencarinya. Itu nang dipinta. Nyalah, minta kaitu lawan Tuhan. Kada salahnya, ngarannya gin minta. Nang kaya doa sumbahyang duha tuh. Sumbahyang duha tuh model bahasa kasarnya doa bapaksaan pang. Allahumma in kana rizqi fis samai fa anzilhu. Ya Allah, mun rajaki ulun di langit, turunakan. Wa in kana fil ardi fa akhrijhu. Mun inya di bawah tanah, kaluarakan. Di langit turunakan, di tanah kaluarakan. Wa in kana fil bahri fa atli'hu. Mun andakannya di laut, atarakan ka karing. Wa in kana ba'idan faqarribhu, munnya jauh, parakakan. Wa in kana qalilan fakatsirhu, mun inya sadikit, banyakakan. Ayo, modelnya maksa lo kok. Bahasanya tuh model maksa, tapi ngarannya hamba kaitu lawan Tuhan, Tuhan katuju. Coba lawan nusia kaitu, tapak urang di muha wara. Nah, bahasanya tuh model kaya bapaksaan, tapi bagus itu. Bihaqqi duhaika wa bahaika wa jamalika wa qudratika. Wah, berdoa nang kaitu. Supaya artinya kita ni mun diberi Tuhan kasugihan, dasar kasugihan itu nang kada lalai lawan ampunnya sugih. Nuntut ilmu tetap kawa, baamal ibadat tetap kawa, silaturahim tetap terjalin. Itu sugih nang dikahandaki. Ni baya sudah sugih kada tahu-tahu napa-napa lagi, nuntut ilmu parai, baamal ibadat kada karuan tampuh, lawan kaluarga putus silaturahim. Jangan kaya kaitu. Aku ni wahini sugih pang hudah jar. Lagi aku sakit bahari mana ada nang maakui kaluarga. Oh jar. Wih sudah aku sugih itu tu sapupuku, tu anak kamanakanku, berataan maakui aku. Oh jar. Kada usah gin baca nang kaitu. Itu sudah tabiat manusia. Manusia tu bila rahatan urang jaya berataan mengklaim inya bakula. Karancakan kaitu. Tapi bila sudah miskin, bagipak bahu, ya kada pinandu. Padahal bakula tu sapupu sakali. Cuma sakit, tagipak bahu, ya kada pinandu. Han, baya sudah sugih, racap talipun. Rame maanu, ikam ya kah anak si anu jar, anu, abahmu tu. Habis eh. Nah, itu tuh kebiasaan itu kada usah dibaca. Tetap kita jalin silaturahim lawan keluarga, habis kisah. Nah, ini sugih nang dikahandaki. Cuma ngarannya urang sugih ni kada kawa pang barataan leh. Barataan sugih kada rame. Mun nang sugih manjakat, siapa nang narima? Mun sugih barataan. Aku ja saikung kada parlu duit jakat tuh, buah ranjang tiga karung kada tapakai duit. Ya, harus ada nang sugih, harus ada nang miskin. Kada apa-apa, santai aja, itu rumus kehidupan itu. Nang sugih bersyukur, nang diuji kemiskinan bersabar. Nah, ciri urang sugih itu jar pian ada di tangan kanan. Ujar. Jadi tangan kita nih angkanya berapa sebelah kanan nih? 18. Leh, ada kah nang 81 sebelah kanan? Ada ya lo leh, nya bisa tapahurup rajin. Cuma kebanyakan 18 sebelah kanan, sebelah kiwa 81, 99. Bila handak malihati urang tu ciri baduit kah kada kah, lihati talapak tangan sebelah kanan. Bila angka satunya itu menuju ke jari tengah, angka satunya lah, lain angka lapannya, angka satu. Angka satu di talapak tangan kanan itu menuju ke jari tengah, itu ciri urang panyupan. Dikira sugih kah? Ciri urang panyupan. Itu ciri urang panyupan pian. Nang paling bagus, apa namanya, angka satunya menuju ke jari tengah itu bibinian. Bila pian tadapat bibinian, angka satu talapak tangannya itu menuju ke jari tengah, pas diambil bini. Karena ni urangnya panyupan. Urang panyupan kada bataha salingkuh. Nah, inya lawan laki aja, "Aku supan," jar. Lawan laki aja inya kaitu. Dah sudah halal tuh, "Aku supan," jar. Cuma supan-supan nang lawan handak halal ni pian, bila sudah tamumulai, bisa inya nang mamulai badahulu. Nah, tuh. Apabila angka satunya itu menuju kepada jari telunjuk, jari telunjuk, angka satunya ke telunjuk, itu ciri urang pandustaan. Nah, mana tangan taka situ lah, patak aja pian. Kena tawakan kawan. Apabila angka satunya itu menuju ke antara jari telunjuk dan ibu jari, taka sini nah, angka satunya ke tangah-tangah sini, itu ciri urang pangulir. Diitihi bibinian ai, lalakian tu diitihi, handak maambil laki. Ni han pang tangan kanan pian tu. Kikiraan arah ka situ bisa pian nang bacari duit. Inya lingkar lingkur guring di rumah. Apabila garis angka satu itu menuju kepada antara dua jari ini, antara jari tengah dan jari telunjuk, garisnya ke tengah situ, ini ciri urang sugih. Nah, ayo itihi pang. Ada, ada guru aja. Ada ampunku, anu, pas arahnya taka situ jar. Sugih kah kada kah? Tu ciri urang rancak manjapai duit, pian. Ciri. Nah, cuman pancirian nang ampat buting ini ujar. Ujar. Kada tahu lah bujur kadanya, ulun kada tahu. Ujar. Ujar. Tapi guru aja bujur ja. Kawanku garisnya taka telunjuk, dasar liwar pangaramputnya guru ai. Ah, berarti bujur tuh. Ujar tuh lah, ujar. Kena guru ai anu dicek di kitab Tajul Muluk, kalau kau pina ada, ulun kada sawat mencek. Cuman urang madahkan, jerang kaya itu, iya kah jar ulun. Kalau ai bujur han. Ulun nang paling ingat di Tajul Muluk tu tahi lalat haja. Itu gin tahi lalat nang andakannya di alat satabul gin tu. Bila baandak di situ tahi lalat itu tandanya kuat. Itu aja, itu aja nang ingat, nang lain kada ingatnya lagi. Tu ciri urang sugih, tahu lah, tangan pian lihati ai masing-masing ta. Cuma nang karancakan ulun tatamu, bila urang tu garis angka satunya dasar ka halapatan sini nah, nuju nang ka tengah-tengah sini, dasar panduitan urangnya. Itu nang karancakan ulun tatamu, berarti jar ulun bisa jadi kenyataan tu. Nah, nama-nama pian artinya garisnya taka tangah situ tadi, tapi belum jua sugih, berdoa eh supaya lakas sugih. Tangan ikam ke mana tah? Ke mana? Tangan ikam ke mana? Ke tangah. Iyalah ke tangah. Makanya. Iya ini. Nah, ciri urang sugih nih. Anak siapa nih? Han, parak-parak wan tuan guru ciri urang sugih. Ayo, ada gagampangan. Kan untungnya anak siapa nih, mana abahnya deh. Jangan disisiakan nih, ganal kena membawa anu nih, membawa rajaki nih. Wahini dasarnya pian nyakulahakan masih, kena inya ganal lihati ha. Nah, timbul pian kena dibarangkatakannya umroh saban bulan. Kada alang-alang lagi, urang satahun sakalinya saban bulan kawa nulakakan umanya. Ah, sakalinya napa? Inya babini di Makkah. Makkah ampun inya sakalinya. Cucuk ai nyaman umanya saban bulan tulak, kira urang banda bamalam di rumah anaknya. Ah, siapa tahu lah. Nah, nitu. Jadi jar sidin, kembali ke kitab, niat bausaha menjaga diri, wara bujur-bujur dalam bausaha tu dijaga baapik, nang mana nang asli padahkan asli, nang mana nang KW padahkan KW. Pokoknya pian bila badagang tu jujur pasti beberkat. Bausaha tu jujur pasti beberkat. Ah, baapik tu. Nang mana nang artinya rasanya kurang manis, padahkan kurang manis. Nang mana nang manis, padahkan ni lain harganya karena ngini tamanis. Nang ini takurang harganya karena ini ganyau. Kaya durian ganyau kah nang kada manis tuh. Nang ingoh nang apa, ingoh kantut, kantut ja apa? Apa hapuk-hapuk model, iya kada manis tadi pang. Nah, padahakan nang bujur tu. Nah, nang ini halus, saini harganya. Nang ini taganal, kaini harganya. Bujur-bujur ja pian, pasti beberkat. Dan kada bataha urang lain tu kecewa dengan kejujuran kita. Tapi bila tamulai urang lain didustai, sakali kita mendustai orang dan orang mengetahui kedustaan kita, seumur hidup orang kada percaya lagi. Nah, itu tuh baik-baik. Jaka badagang bensin, anu Pertalite atau Pertamax, urang lapah misalnya maantri, supaya artinya dapat untung banyak, campuri pakai banyu. Atau napa misalnya rusak sepeda motor urang. Nah, kadada untungnya nang kaya itu. Bujur-bujur bausaha tuh ni asli Pertalite, ni asli Pertamax kaya itu. Jangan dicampur-campur. Kahahandakan banyak untung buati banyu. Kita nang awam nini kandaraan kada kawa diapa-apai. Bila dibuati banyu muguk jua. Imbahnya lu ka bingkil subuh isuk. Lain makomnya dengan wali, lain. Tu Habib Ibrahim Nagara. Tu hanyar haulnya sumalam sidin lah, hari Ahad sumalam. Habib Ibrahim bin Umar bin Syekh Al-Habsyi Nagara. Itu murid Habib Ali pengarang Maulid Habsyi. Sidin ribuan hadis hafal dan urangnya bujur-bujur wara di dalam menjalani kehidupan. Saking waranya Habib Ibrahim Nagara itu, pernah diceritakan waktu sidin handak meninggal dunia, Sidin baniat mati di Hadramaut. Karena sidin aslinya orang sana. Handak babulik ka sana, handak mati nih. Orang wali itu kan diberitahu oleh Allah. Naik kapal. Sudah sidin, pokoknya aku nih mati di sana aja. Kada handak mati di Nagara. Sakali sampai ka Hadramaut, pas maungkai tas, maungkai koper, ibarat kita wahini, tabuat polpen panitia masjid. Tabawa. Dan ini kadada bapadah, tabuat. Ngarannya sidin ni urang wara, apik, bajaga bujur-bujur lawan halal dan haram, maka sidin sabilah polpen ini diatar baasa ka Nagara. Sudah di Hadramaut, jaka pang bapasawat, bakapal. Berapa bulan hanyar sampai. Jakanya bapasawat kan tainting-inting jua. Ini bakapal. Tulak sidin mulai Hadramaut menuju ka Nagara, niat maapa? Mambulikakan polpen. Itu ja. Saking apiknya lawan hukum. Sampai ka Nagara, nah, katua panitia, ni polpen ikam. Uma ai Habib, jakanya pian kada usah bulikakan, kada papa, ikhlas haja ulun. Kada, jar sidin, kada mau, ni ampun ikam, bulikakan. Saking apiknya lah lawan hukum. Polpen sabilah tu berapa dah harganya? Leh, anggap wahini 2000 polpen pilot, 3000 kah? Atar sidin mulai Hadramaut ke Nagara berapa ngaluarakan duit? Maatar polpen wara. Mun kita kikira ikhlas ai loko aja. Itu kita tuh. Sampai ka Nagara, dibulikakan polpen, ternyata sidin garing. Akhirnya habis umur, meninggal dunia di Nagara. Akhirnya menjadi hadiah besar bagi orang Nagara untuk tempat tawassul mereka-mereka kepada Allah. Itu Habib Ibrahim. Nah, suah sidin ni di perjalanan. Waktu di perjalanan, alat transportasi sidin ini kehabisan minyak. Jadi jar anak buah, bahari jarang lah ada orang jual minyak bahari. Jadi jar anak buah, "Beb, kaya apa nih, Beb?" "Buati banyu," jar sidin. Hibak-hibak. Buati banyu. Imbah dibuati banyu, sampai hibak, ternyata bekunyung mobil tadi, anu nang alat transportasi tadi, bekunyung, set, bekunyung. Han, kadada napa-napa, banyu isinya bekunyung. Itu nang membuati Habib Ibrahim. Ba mun kita buati banyu, kada pacang kawa bajalan, rakai masin dibuati nang banyu. Nah, beda kelasnya kita dengan Habib Ibrahim. Masya Allah, sidin lah bisi anak luar biasa, bisi cucu luar biasa. Anak sidin tuh nang terkenal Habib Muhammad Al-Habsyi, ada di Barabai. Pernah ulun mendengar cerita, Habib Muhammad ni bajual minyak harum. Sidin mulai Barabai ka Nagara bisa basapida tinjak. Jadi mulai sidin ka Barabai, ka Nagara, Nagara ka Barabai, hatam Al-Quran. Basapida tinjak aja tak. Mulai Barabai ka Nagara, lalu babulik Nagara ka Barabai, hatam Al-Quran. Ayo, Habib Muhammad Al-Habsyi, anak Habib Ibrahim. Kada ada paparakannya kita lah. Kita dalam mobil bediam, ya Quran kada tabaca. Sidin basapida tinjak, kawa, urang hapal. Hapal, nah, sambil basapida tu murajaah hapalan. Tamat. Kan, makanya urang bahari banyak nang bakaramat gitu. Kita ni napa pang ada dengar kisahnya wara ai. Anunya dah tahu lagi dah. Nah, sudah. Kembali ke kitab. Wa tanwiyal ikhlasa, dan bahwa engkau baniat ikhlas, fi tijaratika wa amalika, pada perniagaan engkau dan pekerjaan engkau. Niat nang ikhlasnya, jar sidin. Wan nasha, dan memberi nasihat, liman tashtari, bagi orang yang, apa, ishtari itu menukar kah? Menukarlah bagi orang yang membeli minhu daripadanya, au man tu'amilahu, atau orang nang bermuamalah akan dia. Bermuamalah artinya berinteraksi. Baniat kita dalam bausaha bujur-bujur ikhlas. Imbah itu jangan segan-segan memberikan nasihat kepada para pembeli, ataupun pembeli jangan segan-segan memberikan nasihat kepada para penjual. Ketika kita bermuamalah, saling menasehati itu penting. Misal, kita melihat ada penjual nang pina lalai terus lawan Allah, kita batutukar ka wadah sidin. Pak Haji, ini sudah waktunya zuhur, yuk kita sembahyang berjamaah yuk. Tutup dulu toko setumat, kita berjamaahan. Ini ngarannya memberi nasihat. Atau nang bajual ini memberi nasihat lawan nang manukari. Maaflah, kaina aja kita beijab kabul lah, kaina aja mamilih lah. Ini sudah orang azan, kita tutup dulu toko, habis kita sembahyangan, hanyar lanjut. Hanyar melanjutakan anu apa ngarannya, muamalah kita, jual beli kita. Kaya apa, akur kah? Itu namanya beri nasihat jua. Beri nasihat sidin. Nah, ini penting kita gawi. Karena kadang-kadang ada penjual yang lalai kepada Allah. Kita tahu misalnya kawan kita di higa culas. Apa kawan nih? Rambutan atau langsat nang pina kancang andaknya di atas. Bila urang tuntung mamilih, kukutakannya nang di bawah nang limir. Kita malihat, tagur, "Eh kawan, jangan kaya itu kawan ai. Ikam mambunguli urang ngarannya kaya itu. Urang mamilih nang kancang, ikam maambilkan nang lirut. Hakunlah urang. Jangan kaya itu kawan ai. Ikam bila manipu urang, kena ikam ditipu urang jua. Jangan, Rasulullah kada maakui umat, "Man ghasyana falaisa minna," kata Nabi. Bila manipu, kami kada maakui umat. Jangan kawan ai, padahi nang kaya itu. Atau misalnya bajual baras, nang barasih di atas, dipilih urang, asaan urang iya ai, nang kaya contoh nang ada, sakalinya dikukutakan nang hibak wan antah. Apa ada urang baya sampai ka rumah, ai jar urang, maka aku milih nang barasih tadi. Timbul nang baantah dikukutakannya, itu maakal ngarannya. Padahakan artinya nih, nang barasih nang ini, nang pina nang kada barasih nang ini, ni nang sadang nang ini, nang larang nang ini. Padahakan ja, jujur aja, pasti baberkat. Kaya itu, jangan ada unsur tipu manipu di dalam bausaha tu. Wa tanwiya, dan bahwa engkau baniat, aunal muslimi bi amalika wa tijaratika, auna menolong, al muslimi orang Islam, bi amalika dengan pekerjaan engkau, wa tijaratika dan perdagangan engkau. Niat menolong orang Islam dalam bausaha. Aku ni nah mencari duit, mun ada orang Islam minta tolong, kutulungi. Kita ni banyak baduit, ada orang handak bahutang, tu berarti orang minta tolong. Hutangi. Hutangi. Tapi lihati muhanya. Pembayaran kah kada kah? Kada jua, nang kaya itu lah. Pokoknya niat kita mahutangi urang. Amun dasar kita bisi duit banyak, ada urang handak bahutang, hutangi. Dihutangi. Bila sampai jatuh tempo, silahkan tagih. Amunnya kawa, urang belum kawa membayari, berikan tempo lagi. Misalnya bajanji sebulan hanyar bayar, sebulan urang kada kawa, beri tempo lagi sebulan nang akan datang. Kada kawa pulang, beri tempo lagi sampai bulan yang akan datang. Kada kawa pulang, beri tempo sampai bulan akan datang. Terus beri tempo sampai hari kiamat. Kawa kaya itu bagus banar pian. Bagus bangat nang kaya itu. Diberikan tempo. Itu nah. Tapi lamun misal nang handak bahutang itu kuitan, jangan dihutangi. Kuitan tu dibarii, kuitan dihutangi, kada pintar. Tu mun kuitan handak mambulikakan, kau jar kuitan handak mahutangi aku, itung kababmu bahari barapa buting. Aku nukarkan, bulikakan duit nang bahari itu. Hau, jarnya bapa, bulikakan duitku. Eh, jarnya uma, banyu susuku bulikakan. Berapa litar kawa maisap sampai 2 tahun tuh. Anu bulikakan. Nah, dah kawa mambalas pasti. 10 kali, bahkan 1000 kali pian membawa tulak haji kuitan pian, dihambin pulang, digendong kuitan pian, kuliling tawaf, bawa wukuf di padang Arafah, bawa sa'i, digendong kuitan, 1000 kali pian menggawi itu, belum bisa membalas jasa kuitan kita. Sidin handak behutang sedikit, dihutangi lah. Kada pintar tu ngarannya, dibarii. Nah, Ma, kanapa pian handak duit ngintu? Aku, jar sidin, tapalipit. Karena aku ni ada manukar ini halam, lalu urang ni managih, aku ni tabarung duit dada. Kawa ai, Tuh ai, bayariakan. Inggih, Ma ai. Beberkat hidup. Inggih, kaitu pian kada usah mikirakan, ulun aja nanggungnya berataan. Ini anak nang top. Itu. Ini kada, anu, separuh sorang malah ja. Ulun saparuh, pian saparuh ja bayari. Han minik pulang kuitan mikirakan kaya itu. Urang tunggalakan saurang nang minik, kuitan jangan minik, kaitu. Kalau pian menjadikan kuitan pian seperti raja, maka Allah pasti akan membuat pian seperti raja jua. Mau rajaki pian, kehidupan pian, apa-apanya aja seperti raja. Kalau kita posisikan mama abah kita seperti raja, percaya aja pian. Itu maka amalan orang handak sugih, terutama kuitan dibaiki sampai kuitan mengatakan, "Aku himung, aku ridho lawan ikam." Itu bahagia banget pian. Bumi seisi-isinya diunjuk, ditukar lawan itu, kada ada bebandingannya. Saat kuitan kita sukarela mengatakan, "Aku ridho lawan ikam." Untung banar anak nang kaya ini. Liwar untungnya. Maka kaum muslimin di mana pun Anda berada, yang mama abahnya masih hidup, segera tuntut keridhaan yang dari hati beliau. Pasti pian bahagia. Wa annahu mata ista'ana bijahika au bimalika au bi'amalika au bighairi dzalika ahadun a'antahu mata qadarta ala dzalik. Wa annahu, dan bahwasanya, mata, kapan pun, ista'ana, meminta tolong, bijahika, dengan pangkat engkau, au bimalika, atau dengan harta engkau, au bi'amalika, atau dengan pekerjaan engkau, au bighairi dzalika, atau dengan selain yang demikian itu, ahadun, oleh seseorang, ada ja sidin urang minta tolong, entah minta tolong dengan pangkat kita, harta kita, ataupun gawian kita. Urang minta tolong, a'antahu, engkau tolong akan dia. Tolongi ja sidin inya. Mata qadarta ala dzalik, kapan engkau mampu atas yang demikian itu. Pabila kita kawa nolongi urang, tolongi. Kita di kampung jadi pambakal, misal, kepala desa, bagal jar urang Kalua. Mal Kalua tu hilang, ada di Martapura, pambakal. Bila di Kalua, magal. Hilang pamnya di muka, magal langsung, praktis urang Kalua. Gal, gal, jar. Itu di Kalua tu. Oh, magal, jar. Minta duit pang gal, jar. Mana magal minta duit. Itu pang orang jadi pambakal. Nah, kita bisi pangkat di kampung. Jadi pambakal, ada orang minta tolong. Bakal, minta tolong pang nah, urusakan nang ini. Karena kita bapangkat, kita mampu, tolongi. Kada usah maharap macam-macam, kada usah. Ikam mau aku manolongi, paham-paham lah, jar. Itu kada usah diucapi. Kada usah diucapi. Cukup pian bila manolong urang, "Ya Allah, hamba manolong. Semoga pian memandang ulun kawa ikhlas dan berkat ulun manolong sidin, mudahan pian tolongi ulun tarus." Kaitu. Pertolongan Allah lebih berharga daripada dunia. Masalah orang mambarii balain tu sambut. Sambut itu. "Nah, pambakal, kami bahadiah wan pian." "Kada usah," jar sidin, "aku gaji ada ja." "Kada, kami tarima kasih." Sambut. Kada usah batutunjulan. Jurang mambari pian, oh, jangan, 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 jangan kada. Nah, timbul naring. Aduh, sahabat tutunjulan, urang bari hadiah, sambut. Yang penting kita jangan beistilah meminta-minta kaya itu nah. Nang minta tolong tu paham-paham pulang. Jangan mentang-mentang cah bakal bagajih, hah, ajar. Hiih, mun banyak gajihnya. Busiah pang saikit. Kaya apa? Bah, guru ni kada tahu ja gajih bakal wahini. Nah, ulun dasar kada tahu, ulun kada jadi bakal. Kada tahu digajih bakal. Tuh urang minta tolong dengan pangkat kita. Jangan waktu sudah bapangkat kada ingat napa-napa. Iih haja pang. Lagi handak pamilihan, heeh. Bacungul, heeh, handak pamilihan. Iya haja pang maukur timbuk. Sudah duduk, mana lagi mangulih? Han, paribahasa tu urang minta tunjulakan mobil, mobilnya bakunyung, saurang dapat kukusnya. Nah, maka anda-anda yang dipilih oleh Allah duduk untuk memimpin rakyat. Anda-anda yang dipilih dengan pangkat Anda masing-masing. Jalankan amanah itu baik-baik. Jangan sampai amanah pangkat nang diunjuki Allah dengan Anda, justru pangkat itu disalahgunakan oleh Anda. Rakyat menjerit sakit hati. Rakyat menjerit barataan barang pokok itu dan ini naik. Rakyat menjerit ini uyuh, ini lapah, ini, itu dan ini. Cobalah dengarkan jeritan rakyat. Cobalah dengarkan jeritan masyarakat. Apa keluhan mereka? Apakah mereka hidup bahagia? Ataukah hidup mereka ternyata belum bahagia? Ini PR untuk orang-orang yang diberikan oleh Allah untuk mengurus kepada rakyat, untuk mengurus, mengayomi kepada masyarakat. Jangan sampai kedudukan, pangkat disalahgunakan hanya untuk dunia. Wallahi, demi Allah, posisi Anda jadi pemimpin bisa membuat Anda cepat masuk surga, bisa pula membuat Anda lekas masuk neraka. Maka gunakanlah kepemimpinan itu baik-baik. Jangan sampai menyalahi amanah. Berhakkah rakyat bersuara? Berhak. Karena mereka dipilih oleh rakyat. Namanya aja wakil rakyat. Berarti nang jadi bosnya adalah rakyat. Kalau ternyata rakyat bersuara, tolong dengarkan. Karena suara mereka itu jeritan hati mereka. Kita sebagai orang yang diwakili oleh rakyat mengayomi urusan mereka, kita bagamatan maurusakan sekira masyarakat dan rakyat bujur-bujur nyaman. Doakan para pemimpin kita, mudah-mudahan mereka selalu amanah, mereka bisa menjalankan tugas dengan baik. Mudah-mudahan para pemimpin kita betul-betul jadi pemimpin yang bisa memakmurkan rakyatnya. Nah, ini dengan pangkat. Atau ada orang minta tolong dengan harta. Kita sugih, ada orang handak behutang. Lain minjam lah, behutang. Minjam tuh berarti minjam. Guru ja minjam pulpen, pang. Atau nih minjam HP. Minjam. Minjam, bah tuntung bulikakan ada. Barang ja nang ngini jua nang dibulikakan tuh minjam. Amunnya behutang, nah lain tak pandirnya. Minjam pang ja. Jangan dibiasakan lah, cuman kita tabiasa dah leh minjam. Behutang itu ja bahasanya. Kawakah aku behutang? Kaya itu. Kanapa pian? Nih handak bayar ngini nah. Bahari jujuran mangaridit pang. Ulun tarima manikahi Fulanah binti Fulan dengan mahar sekian, kredit. Nih kana jatahnya dah malunasi lawan bini. Cuman duit rahat kadada, kawakah behutang lawan pian? Tolongi. Karena kita banyak beduit. Dangari urang sugih nah. Pahala mahutangi urang itu 18 kali lipat. Sedangkan pahala basodakoh cuma 10. Banyak basodakoh kah pahalanya banyak mahutangi urang? Banyak mahutangi. Maka dengarkan orang-orang kaya. Ini amalan gasan pian, hutangi urang. Banyaki mahutangi urang, tambah barokah hidup pian. Ini nang baduit lah, nang baduit. Nah, baya tuan guru tuntung ceramah nang kaya ini, baya bulik lo ada ngamit. Guru, jar pian tadi mahutangi urang ganal loko pahalanya. Ih, jar guru. Kawa kah ulun bahutang lawan pian? Nah, limbah, jar guru, timbul tuan guru jadi sasaran. Nah, jar urang nini. Pian guru aja madahkan, pian mun kada maamalakan ilmu bahaya. Wah, maka padahinya kaitu pulang. Bah jua. Jadi jar guru baalasan apa? Mun ikam handak bahutang wan aku luput buntung ai. Karena duitku kadada di kantong. Amun kadada transfer guru ai ja, siap haja ja mahadangi. Nah, nia pulang. Aduh ai. Bahaya jua lah bisa dites buhannya. Sama gurunya membacakan ayat, "Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun," jar gurunya membacakan. Tidak mendapatkan kebaikan sebelum engkau memberikan, mainfakkan, manafkahkan apa yang engkau cintai. Apa mun talawani nang pintar lalu ai. Guru jar, pian cinta lako jar lawan selendang pian tuh. Pian cinta kada? Oh, cinta banget jar guru, ni selendang kesayanganku. Pian baca ayat tadi lako. Nah, mun handak dapat kebaikan guru ai, selendang pian bariakan ka ulun. Nah, jingkar jar guru. Tanta lalu bisa nang ini. Ayat itu bahari turun ketika Rasulullah, apa namanya, senang beliau di taman, ada satu taman di belakang rumah Nabi, ibarat paimaman nih rumah Nabi. Nah, di belakang situ ada taman. Di taman itu ada sumur. Sumur itu banyunya Rasulullah katuju banget minum di situ. Bi'irha ngaran sumurnya. Taman dan sumur itu ampun Abu Talhah. Abu Talhah ampunnya. Jadi imbah turun ayat itu, jar Abu Talhah, mulai hari ini Rasulullah ai, taman ini, sumur ini ulun bariakan. Wah, karena sidin cinta banget lawan sumur ngintu. Setelah turun ayat tadi, bariakan sidin sumur ngintu. Wah, nitu tuh sahabat nang kawa manggawi langsung. Kita ada harapan. Ada harapan. Bi'irha itu bisa pian temui di Masjid Nabawi kalau pian masuk di pintu 21 dan pintu 22. Gate tulisannya, gate. Gate tulisannya, bacaannya gate. Gate 21, gate 22. Di tengah-tengah itu ada karpet hijau. Hijau nomor 1, nomor 2. Karpet nomor 2 pian buka, itu marmarnya bundar, babulat, itu ciri sumur Bi'irha. Nang Nabi katuju minum banyunya di situ. Nah, mun pian tahu lokasinya tuh duduk aja di situ. Nah, ya Allah, ni bahari banyu di sumur sini Rasulullah katuju nginum. Mudahan ai berkat ulun duduk di sini, pian katuju jua lawan ulun. Pian Rasulullah katuju jua lawan ulun. Napakah doa lagi? Nah, duduk di tempat situ. Tuh andakannya di Masjid Nabawi, pintu 21 dan 22. Mudahan taka Makkah Madinah barataan. Nah, nitu. Bagi yang ingin mendaftarkan diri Anda, segera daftarkan, hubungi ulun ataupun asisten ulun untuk keberangkatan tanggal 2 Januari 2023. Cuma membayar 35 juta setengah. Silahkan kita berangkat bersama-sama umroh selama 12 hari. Pesawatnya Batik Air. Promosi kah? Ada. Kada, ulun madahkan banar ai. Artinya 2 Januari itu ulun tulak umroh. Kaya itu nah, sampai 12 hari kemudian. Mungkin pertengahan Januari hanyar bulik kaya itu. Ma tahun kaina 2023. Hanyar 2022 lah kah. Berapa bulan lagi? Sawat aja pang, mun handak manyatur sawat aja. Kada ngalih kada pian, 33, 35 satangah. Ya lo. Bayar pian 500 ribu, 35-nya jual pahumaan. Kada hakun gratis ah, dikira gratis kah? Ya Allah, ya Rabbi. Atau ada orang minta tolong dengan gawian kita. Orang minta tolong, kita nih begawi napa misalnya, orang minta tolong lawan gawian kita, tolongi. Pabila kita kawa menolong, itu niat kita bausaha handak menolong kaum muslimin. Yang terakhir, wa an tadzkurallaha ta'ala fi suqika wa amalika, dan bahwa engkau berzikir akan Allah, fi suqika, pada pasar engkau. Berzikir di pasar, berzikir jar sidin. Wa amalika, dan pekerjaan engkau, rahatan begawi itu berzikir jar sidin. Muhtasiban, semata-mata mengharap pahala. Faqad jaa fil hadis, maka sungguh datang pada hadis Nabi, dzakirullah, dzakirullahi fil ghafilin bimanzilatis sabiri fil ghazin. Ada riwayat lain, bimanzilatis sabiri fil farrin. Dzakirullah, orang yang berzikir kepada Allah, fil ghafilin, dalam keadaan lalai. Maksud dalam keadaan lalai, rahatan maksudnya kada baamal ibadat, tapi inya kawa berzikir. Kan begawi nih. Urangnya begawi, urangnya bedagang, tapi kawa berzikir. Itu pahalanya bimanzilatis sabir, dengan menempati pahala orang yang sabar. Sabar apa di sini maksudnya? Fil ghazin, pada peperangan. Apa maksud sabar pada peperangan? Tetap berperang. Saat napa? Al-farrin, riwayat yang lain, saat orang lain lari. Kawan kita bukahan dah karena melihat musuh banyak. Tapi kita tetap berperang melawan musuh dengan semangat. Kayak itu pahalanya. Bazikir rahatan lalai, menempati pahala, tetap semangat berperang walaupun kawan sudah larian. Paham kah? Artinya ganal pahalanya. Amun di masjid, ingat lawan Allah, biasa aja itu. Yalah, karena masjid memang tempat ibadah. Ini di pasar ingat Allah, di kantor ingat Allah, di gawian ingat Allah. Nah, ini nah luar biasa. Ingat Allah tarus sidin. Amun di masjid nih ingat Allah, biasa aja. Karena memang masjid ini adalah rumah Allah. Ini di pasar, tempatnya orang lalai, tempatnya banyak orang membuka aurat, tempatnya banyak syaitan-syaitan. Tapi kita ingat kepada Allah, pahalanya liwar ganalnya. Nah, maka dari itu nang mana nang betoko di pasar atau betoko di halaman rumah, kitab Dalail tu diandak di situ. Jadi pahahadangan urang belum datangan, baca Dalail kah dulu, berzikir kah dulu, baca salawat. Apa guru ja amalan supaya payuan bedagang? Banyaki salawat. Banyaki salawat. Salawat napa guru? Salawat nang pian bisa. Itu ja. Jadi banyak nang batakun, guru ja salawat tu nang paling baik nang mana? Jar ulun nang pian kawa maamalkan. Itu nang paling baik. Banyak, babanyak-banyak bisi macamnya kada tabaca jua. Napa? Nang paling baik tu nang taamalakan. Banyaki basalawat sambil mahadang urang batutukar, insya Allah barokah. Nah, ini aja, nah sambil membaca Dalail. Hizib isuk hari Salasa, hizib hari Salasa baca. Sahizib sahari misalnya. Ada orang batutukar lipat dahulu hingga ni, kena hanyar nyambung. Bulih ai kaitu, kada papa ai. Ini kada, bayatak urang datang, kena dulu lah batutukar, ku nalahkan baca Dalail hulu. Bajurang dijadi lagi aku batutukar kaya ini. Nah, itu salah saurang ngarannya. Nah, yang penting dalam bedagang tu banyaki ingat Allah gitu. Nah, di pasar urang banyak kada ingat, saurang ingat. Kan ada dalam hadis nang lain tu jar Nabi, bila pamulaan masuk pasar atau masuk toko, ingatakan membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit, wa huwa hayyun la yamut, biyadihil khairu, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Bila membaca itu rahatan masuk pasar atau rahatan masuk toko, maka akan diberikan sejuta pahala. Dihapuskan sejuta kejahatan, dinaikakan sejuta derajat. Han, itu ja amalannya, asal ingat. Nang karancakan tu kada ingat pang. Sama lewat di kuburan kaytu jua. Ini nah kuburan di halaman nih. Jangan balalaju liwat di sini, ini bukah. Di hadapan kuburan bukah, loko ada nang juhut ja dada. Itu di kuburan situ nah lewat pian. Baca la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit, wa huwa hayyun la yamut, biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Bila pian membaca itu lewat di kuburan, Allah Ta'ala jadikan kuburan urang nang pian lewati tadi tarang sabarataan. Himung tu urang dalam kubur tu, himung. Aku, jar sidin, katuju bila si anu tu lewat wadah kami, tarang kuburan kami. Dada jua guru ai, jar kami malihat. Pian nang malihat, buati. Asa kada percaya tarus. Tarang kuburan urang. Imbahnya pang, kita nang membaca ni diampuni Tuhan sejuta kesalahan, diberi Tuhan sejuta kebaikan, dinaikakan Tuhan sejuta derajat. Nah, tambah lagi padilatnya, bila kita mati, kaina Allah gerakkan lidah-lidah manusia untuk mangirimi pian. Nah, itu tuh. Amalan supaya bila kita mati tetap diingat urang, bila kita lewat di pakuburan, baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit, wa huwa hayyun la yamut, biyadihil khair, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Nah, itu dibaca, jangan kada ingat. Ini mamparapas bukah di kuburan kaya apa? Jangan nang kaya itulah. Nah, ini jadi masalah kasbul mahmud, usaha yang terpuji, sudah dibahas oleh Habib Sa'ad Al-Idrus. Selanjutnya kaina al-kasbul mazmum, usaha yang dicela oleh agama. Insya Allah kita sambung pada kajian setelah bulan Maulid.